Junta, building better Africa. Akapange zofunikirazo komanso tikonza kuwuzidwa kuti ayi zatheka ndipo kuyambira lero munthu uyu uzatsikimizika ndi kandidate amene akuyimirira nawo. Tsono pamene ndili pano ndili ndi atsogoleri angapo amene akuzamuperekeza Nana Nthanda Nkhumbanyiwa. Iwowa ndithu tifuna timve ziwiri zitatu mmene akonzekera komanso ndi mmene akuonera background pakuti kampeni inatsekuliridwa. Inu titsatireni pamene tikucheza ndi atsogoleriwa. Bambo anga inu usimbeni moyo. Ine tsikuli ndili bwino kaya muli bwanji? Ifenso tili bwino. Zikomo kwambiri. Kampeni ndi yatsekulidwa. Zona. Kutsekulidwa kwa kampeniku kuli zambiri zochitika, kuli zambiri zoyankhulidwa. Inuyo pakali pano ndi mmene mukuonera background mukulimba bwanji? Tikanena za background ifeyo UTM amene mtsogoleri wathu ndi Nana Nthanda Nkhumbanyiwa ali shadow MP wa Nsanje Lalanje. Tikoza kunena kuti background tikulimba ndipo tilimbadi chifukwa chitsekulire kampeni pa 14 lero ndi tsiku loyamba kutenga anthu kudzaperekera Nana Nthanda kunoko ku Mlonda TTC ngati talent center kudzasiya nomination. Kotero kunena kuti ifeyo chaka chinocho 2025 pa 16 takonzeka tithamanga kwambiri. Zonena kuti zoti tiluze ife ndizokayikisa kwambiri. Okay, potengera mundale kumakhala zolankhula zambiri zonyozana ena kukhapana kumene ndewu ndithu sizisowa nthawi zambiri and Nsanje Lalanje ndi dera lokhalo limene likupangidwa maki kuti kumachuluka ziwawa kwambiri. Inuyo mwazikonsera motani pa nkhani ngati zimenezi? Okay, tikakamba nkhani zimenezi za kulankhula kapena kunali zotemana chani zimenezi zinali ndale yakale. Pakadali panopo ndale ndi ufulu. Tikakamba zimenezi zidapita ife sitilokonzeka kunyoza munthu. Pamene tikuthamanga pa ground simudzatimva ife Anthanda kapena nene kuti achipani cha UTM tikunyoza munthu ayi. Ndale zomenyana ife tilibe zomwe tikufuna ndi mtendere. Ngati zilitere ifeyo ena anyose ena atani koma kwa ife sitidzanyoza munthu. Chabwino nakuonani ndithu muli ndi security yokwanira pamudzi pano mwakhometsa ndithu security yanu. Security imene iyi sikuyenda ndi sikwanje kuti wina wake akangonyoza shadow wanu agwire naye ntchito. Tinene zoona security yathu siyenda ndi sikwanje siyenda ndi chida chilichonse. Andi tinaphunzitsa kunena kuti wina ngati akuzunguza sibwino kummenya sibwino kumpanga chiwembu china chake. Angomtenga mwaulemu ndi kumukamba naye bwino pambali. Achimwene abambo amayi ife sitipomenya munthu. Tadekhani zimene mukufuna zitani zitheka. Koposa kumenya munthu chifukwa mukammenya ali ndi makolo, ali ndi azibale, ali ndi banja. Amene achawatamva unero wawo wamenyedwa kapena wapwetekedwa ndi Anthanda ndikhulupira una sangadzali pase voti. Motero ifeyo zimene zokulibe. Chabwino ndakumvani. Mungatifotokozereko manifesto anu akulimbira pati kwenikweni. Okay, mwina kuti anthu amene akuzakuvoteraniwo azizakuvoterani nkumati akupezamo chani ndi chani chimene adzapeze akakuvoterani kapena kuti mukalowa mbomamo. Okay, tinene zona manifestos. Tikakamba za manifesto tikoza kunena kuti ifeyo ngati ana Nsanje Lalanje chimene chatipweteka kwambiri kuti tilimbe ni Nthanda iyi ndipo tikufuna kusintha zinthu. One, tili ndi ana amene adapita ku school. Ena mwayo ndifeyo ngakhale mutiona ndife madala koma ndi achinyamata. Tinazo mphamvu kuthekera kuna tikoza kugwira ntchito mboma pa kampani pena paliponse. Koma takhati kuyang'anira zaka zonsezi palibe munthu amene alembedwapo ntchito. One manifesto ifeyo tikumfuna Nthanda chifukwa tikudziwa kusogolo kwathu ifeyo ntchito tilembedwa. Cha number 2 kuli zosowa zambiri kuno. Ana skulu tili kutengera ana skulu amapita ku skulu. Koma tikatengera ndi mafizi simakolo onse amene ayini ndalama zodanga tukulipira ana skulu. Tikufuna kunena kuti Nthanda athandizirepo zinthu ngati zimenezi. Ulimi kunoko timapasudwa figa yochepa tikafuna kulandira zipangizo za ulimi ngati fertilizer ndi zina zotero. Tinakukuthekera ndipo masomphenya Anthanda kunena kuti iye adzayesesa kuti kunoko ulimi adzawupitise patsogolo mwanjira ngati zimene zolandira. Osati kulandira ngati kuti mwina zakudya. Tikhoza kupasidwa zakudya kwa tsiku lathu ngati lerolo koma sizingatipindulire. Zopindula atipase zida za ulimi ifeyo tigwire nazo ntchito. Anakukuthekerayo akolola. Alibe kuthekera akhala choncho. Nthanda masomphenyache akufuna apitise zinthu patsogolo ngati zimene zizi. Chabwino ana matsekera pakatipa ndipo naona shadow MP Nana Nthanda Nkhumbanyiwa anapita nawo pa skulu ya Nyamitarala. Kumeneko mungatifotokozereko tsatane monga mmene analonjezera kuti mwana wina aliyense
amene akupita stand 8 amulipirira sama imene ili ya 20 days. Okay, tikakamba nkhani imeneyo ndizoona, ndipo china mwa icho chimene ndanena kuti nthanda afuna asinthe zinthu kuno wani chikhoza kukhala chimenecho ndiye khaya amene akhala ndi chidwi cholingalira ana school kunena kuti kodi anatuwa angapite bwanji patsogolo maphunziro. Anapita ku Nyamitala school ndipo afikako apereka makope zolembera ndi zina zotero zokhuzana ndi ana school. Chimene mukunena nkhani ngati ma summer term for 20 days nthanda zimene zozo walonjeza samalonjeza osapanga, ndipo zimene zozo apa anawo ayamba lero kuphunzira, ndipo tinako kuthekera kunena kuti tikumbuse ifeyo ngati akomiti kuti nanayi zimene alonjeza zichitike, samalonjeza osapanga. Zikomo kwambiri. Paja dzina lanu mwati ndani? Ine ndi Happy Chipiringo mwa Maya ochokera kwa mudzi wa Maya. Zikomo kwambiri. Ife mwina tikamachoka kuno tikufunaninso pamene anana nthanda nkhombanyowa angadzapereke speech yawo tidzakufunani. Ndakunyadira kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa.